El Sabinar de las Blancas, situado en el Parque Natural de la Puebla de San Miguel, ha sido reconocido como Bosque del Año en los Premios Árbol y Bosque del Año 2026, en el concurso que cada año organiza Bosques Sin Fronteras. Comenzamos a ascender por una pista amplia, adaptada especialmente para los vehículos de los agentes forestales, encargados de la protección y mantenimiento del Parque Natural de la Puebla de San Miguel. Y según vamos ascendiendo, las vistas del pueblo y del entorno son sencillamente espectaculares. La primavera empieza a manifestarse en los almendros. Este emblemático enclave natural del Sabinar de las Blancas alberga numerosos ejemplares de sabina, Juniperus turífera, de gran valor ecológico en un área relativamente pequeña, de unas 20 hectáreas, pero de una gran concentración de árboles sobresalientes. Muchos de estos ejemplares, un total de 17 sabinas, forman parte del catálogo de árboles monumentales y singulares de la Comunitat Valenciana, lo que les otorga una protección especial por ley debido a su singularidad, tamaño, edad y relevancia ambiental. Pero de camino hacia el Sabinar de las Blancas nos encontramos con varios enclaves de referencia, como el Corral del Amedradero, la Sabina del Amedradero de 400 años y a los pocos metros uno de los varios abrevaderos que hay en la ruta, y un poco más adelante un depósito de agua. En este punto giramos a la izquierda para adentrarnos por una bonita senda en dirección al mirador del Mirar Bueno, para luego regresar y seguir la ruta. Con justa razón se le denomina el Mirador del Mirar Bueno. Nos encontramos ante un espectáculo visual, donde podemos ver la localidad de la Puebla de San Miguel y gran parte de su parque natural. Lugar perfecto, donde decidimos almorzar.
Después de volver del mirador a la ruta, en este mismo punto giramos a la izquierda por esta bonita senda para llegar a Las Blancas, denominación reducida del Sabinar de las Blancas. La Loma de las Blancas se encuentra en el corazón del Parque Natural de Puebla de San Miguel. Toma su nombre de las sabinas albares, Juniperus turifera, que allí se agrupan y donde a su vez, debido a la orientación de su pendiente, resplandece más si cabe el tono claro de los recios troncos de sus ejemplares. Las sabinas de las Blancas, entre ellas las catalogadas como 1, 2 y 3, son las más conocidas y visitadas, con edades entre los 700 y 900 años de edad. Fueron antaño objeto de podas demasiado fuertes y que pusieron en peligro su supervivencia. Hoy en día, los trabajos de reforzamiento de la estructura del árbol con podas de equilibrio y pequeñas actuaciones de control de erosión del suelo próximo están garantizando su supervivencia y admiración. La edad de las sabinas, en el Sabinar de las Blancas, Puebla de San Miguel, Valencia, se puede determinar principalmente a través de métodos de dendrocronología y análisis de su estructura, estimándose que algunos ejemplares rondan los 1000 años de edad. En reconocimiento al legado de Jesús Monedero, biólogo de formación y destinado durante la mayor parte de su vida laboral como agente medioambiental en este lugar, y que hasta su jubilación se ha dedicado con mucho interés al inventario, estudio y protección de las sabinas albares del Parque Natural. Vale, estamos ya regresando. Ya hemos hecho lo más importante y como veis el camino es un camino ancho, amplio, sin ningún tipo de dificultad. Estamos de bajada, con lo cual, pues nada, en un momentito estamos ya en el coche y ir a comer.